naimitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika masanano apita mdziko la South Africa pa ulendo umene si wa boma. Bungwe la NRP lati ana oposera 2 million ndi amene alembetsa mukalembera wa ana osachepera zaka 16 mu gawo loyamba ndi lachiwiri la kalemberayo. Mpikisano wa mpira wa miyendo wa maiko apa dziko lonse wa FIFA World Cup wayamba dzulo ku North America. Nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika masanano apita mdziko la South Africa pa ulendo umene si wa boma. Malinga ndi mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleriyu ndi nduna, President Mutharika akuyembekezeka kunyamuka nthawi ya 2 koloko pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Zokonzekera za mwambo okhazikitsa chiliza cha yemwe anali wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Klaus Chilima tsopano zili mchimake. Mwambowu uchitika mawa ku Nsipe m'boma la Nchewu. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa nthambi yoona zambiri yamakedzana Apotifa Kaliba ati ntchito yomanga chilizachi imene yakhala ikugwirika pafupifupi chaka chimodzi tsopano yafika kumapeto. Dr. Chilima ndi anthu ena 8 anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa zaka ziwiri zapitazo. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Patha zaka ziwiri tsopano kuchokera pomwe wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Klaus Chilima anafa pa ngozi ya ndege pamodzi ndi anthu ena 3 omwe anali nawo mu ndegeyi. Ngati mbali imodzi yokumbukira za moyo wa Dr. Chilima, kukhala mwambo wachiliza ku Nsipe m'boma la Nchewu. Kumeneku magulu osiyanasiyana anthu akuyembekezera kusonkhana pofuna kukumbukira ntchito zomwe malemu Chilima anagwira m'dziko muno. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa nthambi ya boma yoona zosunga mbiri ndi malo achikumbutso Apotifa Kaliba ati zonse zokonzekera mwambowu zili mchimake. Nopo zonse zili mchimake, zonse zokonzekera mwambo umene uwu zonse zatheka ndithu okuti ifeyo ngati kumbali ya boma komanso mogwirizana ndi family tili ready kuti mwambo umene uchitike loweruka limene li pa 13 June. Oyimirira ku banja la malemu Chilima, Dr. Ephraim Chilima ati ndokondwa ndi momwe agwirira ntchito ndi boma pokonzekera mwambowu. Kukonzekera koyamba ndi pabanja pamene takhala tikukumana and we have a plan, but kukonzekera kwachiwiri takamba ndi mabungwe yambiri aboma amene tikhala tikukambirana even lerolo panopo tichokera meeting yoteroyo weya kukonzekera kukonika panopo kuti pafika pa inde and tomorrow tikhala ndi function yokwanira bwino. Mwambo umene tikuona ndi waukulu kwambiri kubanja. Munthu late Saulus Klaus Chilima was a very dear person to the family. He helped a lot. He was a pillar, he was a mentor, his father, brother, cousin, and a nice gentleman. But we also noted kuti kunja kwa family amakwiraso ntchito zambiri, ku church amakwiraso ntchito zambiri. Tiona ngati anakhudza miyoyo ya anthu ambiri. Ndiye mwambo tiona ngati ndi waukulu komanso woyenerera kuti titsanzikane bwinobwino ndi m'bale wathu tione kuti pamene wagona pali pabwino. Zina mwa zochitika pa tsikuli ndi mwambo wa nsembe ya Ukaristiya, zoyankhulayankhula, mwambo okhazikitsa chilizachi, komanso mwambo woyala nkhata pa chilizachi. Nduna yoona za maphunziro Dr. Bright Nsaka ndi omwe ayimirire mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ku mwambowu. Ndege ya Malawi Defence Force MDF yomwe inanyamula Dr. Chilima, mayi wakale wa dziko lino Ashaniu Dzimbiri ndi anthu ena ogwira ntchito m'boma, inagwa ndi kupha anthu onse omwe anali mu ndegeyi pamene anali pa ulendo ochoka ku Kamuzu International Airport ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Dr. Chilima anatumikira ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi kuyambira mchaka cha 2014 kufika mchaka cha 2019, komanso kuyambira mchaka cha 2020 kufika mchaka cha 2024. Geoffrey Chinawa, MBC, Nsipe, Nchewu. Nduna yoona chitetezo cha mdziko apita mu Nkhito yapempha polisi mchigawo cha SADC kuti agwirane manja komanso kuchilimika pothana ndi umbava komanso umbanda mchigawochi. Amukhito amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa akuluakulu a polisi a mchigawo cha SADC. Ndunayi inatsindika kufunika kwa bata ndi chitetezo kuti ntchito za chitukuko zipitirire mchigawochi. Kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti.
Kuyambira lolemba pa 8 Juni dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa namba 31 wa akuluakulu a polisi m'maiko a SADC muno mu Africa otchedwa SAPCO. Msonkhano uwu umachitika mosinthana-sinthana ndipo umabweretsa pamodzi akuluakulu a polisi m'maiko a SADC kuti akambirane nkhani zachitetezo zimene zikukhudza maiko awo. Polankhula potsekulira msonkhano ku Lilongwe, nduna yaona zachitetezo cha mdziko apita Mukhito anati pa nthawi ino pamene mbava komanso ambanda akugwiritsa ntchito luso la makono pofuna kuba munjira zosiyanasiyana, apolisi m'maiko a SADC akuyenera kulimbikitsa ubale wawo kuti athane ndi mchitidwe oterewu. Mthenga wopita kwa atsogoleri amapolisi akuno ku Southern Region ndi walimbikitsa kuti mgwirizano umene ulipo pakati pano tiyeni upitirire. Pasapezeke munthu kulakwira dziko lina ndi kupita ndi kukabisala ku dziko kwina. Tipitirize kuthandizana pa ma strategies osiyanasiyana oyesesa kuti milandu yochitika kuno ku Southern Region ikhale yochepa ndi kuti mtundu onse maiko monse mukhale bata ndi mtendere. Msonkhano umenewu kupindula kwake nkonena kuti ife ngati Malawi si dziko loyima paloka. Tili banja limodzi la maiko onse kuno ku Southern Africa ndipo tili pa mgwirizano wa SADC. So ngati a Malawi ndiye kuti zimene tigwirizane lero ndizoti zithandiziranso a Malawi kubweretsa bata ndi mtendere mu dziko lathu. Pa msonkhanowu, mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga anapereka udindo wake wa wapampando wa bungwe la SAPCO kwa mkulu wa polisi wa ku Eswatini Amanoma Vusi Masango. Polankhula ndi MPC Aluhanga anati ndiokondwa pa zinthu zimene zachitika pa nthawi imene iwo anali wapampando wa bungwe la SAPCO, kuphatikizapo kukhazikitsa mfundo zikuluzikulu zokhudza bungweli. Zomwe tinapangana kuti tichite ngati SAPCO zambiri zachitika, komanso ndinene kuti tagwirira ntchito limodzi pothana ndi umbanda. Madera ambiri tinapanga ma operations amene amachitika dera lino lonse la SADC, anthu ambiri akuba anagwidwa. Of course tapangaso maphunziro posachedwa pa tinapita uhalale kumene ophunziro posa 30 anasiriza maphunziro awo a diploma in leadership ku skulu yathu ya SAPCO yomwe ili ku Halale, komanso maphunziro ena ambiri amene takhala tikupangisa munjira madera osiyanasiyana. Kampani ya Nico General Insurance inapereka ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha zothandizira apolisi kuchititsa msonkhano uwu. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Bungwe la National Council for Higher Education nje lalimbikitsa sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti zidzipereka ukadaulo woyenera umene uthandizira ophunzira kuthandizira pa chitukuko cha dziko lino. Mkulu wa bungwe la nje Ignacio Jimu wanena izi pa maphunziro amomwe sukulu za ukachenjede zingachitire kafukufuku wamomwe ophunzira ake akuchitira. Ajimu ati kupereka ukadaulo woyenera pa ntchito za luso la makono, ulimi komanso ntchito za migodi kuli ndi kuthekera othandiza dziko lino kuchita bwino pachuma. Zambiri mulipotire la Trust Office. Maphunziro amasiku atatu okhuza kafukufuku wamomwe sukulu za ukachenjede zingachitire poziwa zomwe kuphunzira awo akuchita ali ngati nsanamira zothandiza sukulu za ukachenjedezi kudziwa ngati maphunziro awo akuthandizira chitukuko cha dziko kapena ayi. Mkulu wa bungwe la National Council for Higher Education nche amaliza Jimu apempha sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti ziyesetse kuthandizira dziko lino kuchita bwino pa ntchito za luso la makono komanso chuma. Ali masukulu omwe ndithu ayikapo chidi popitisa pasogolo maluso za ulimi amene watithu tiwayamikire kuti akutero. Ndikumabe ndikofunikirabe kuti athe kuchitapo kuonjezera pamene akuchitapo kuti ndithu athe kufikira pa mulingo oyenera potengera kuti nyengo ikusintha imene kuti climate change komanso ndikhumbo ndithu kuti ulimi usangokhala pa level ya kuti anthu angofuna kulima tapeza chakudya koma kuti ndithu athe kupeza ndalama. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe akutenga nawo gawo pa maphunzirowa amalango mlanjira atsindika kufunika kwa maphunzirowa poonetsetsa kuti sukulu za ukachenjede zikupereka maphunziro oyenera. Maphunziro ndofunika futi athandiza kuti ma-university azichita kauniuni kuti aone kuti kodi ma-student awo aja zikuyendera bwanji. Kusumira naphunzira icha ndi aphindu nangoti achite improve kuti ena amene akubwera mbuyo zakhale bwanji aphunzira through maphunziro ngati amene wawo.
maphunzirowa akuyembekezeka kupereka ukadaulo kwa momwe sukulu zakachenjede zingachitire kafukufuku yemwenso ndofunika kuziwitsa makolo a ana pa sukulu zoyenera kutumiza ana komanso maphunziro oyenera kusankhira mwana wawo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo bwalo la milandu loona za ntchito kuzomba lachotsa chiletso chimene gulu lina la anthu ogwira ntchito akale a bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC anakatenga pofuna kuti awabwenzeretse pa ntchito ponena kuti anachotsa ntchitoyo mosatsatira malamulo. Bwaloli lati lachotsa chiletsochi mwazina chifukwa chakuti ogwira ntchito akalewa sanatsatire malamulo ena monga kudziwitsa kampani ya MBC za nkhani mu masiku asanu ndi awiri 7. Pakadali pano bwaloli lati lidzalengezabe tsiku limene lidzapitirize kumva za nkhani. A David Kanyenda ndi amene akuyimira bungwe la MBC pa nkhani. Pachiyambi mene mungathe kukumbukira kuti MBC anapanga chiganizo choti pala anthu ena akuyenera kuchoka ndi kuti malowedwe awo a ntchito sanali kuvomerezeka malingana ndi malamulo a dziko lino. Ndiye gulu limenelo linauzidwa kuti lichoke, analembedwa makalata. Atalandira gulu loyamba anathamangira ku khoti kukatenga chiletso kuti abwenzeretse pa ntchito uku nkhani yawo ikukambidwa. Ndi chiletso chiwadapa SADC koma mmene amapasa nkuti ifa MBC mbali yathu sanamve. Ndi akhoti anapereka masiku 7 kuchokera pa 1 June pomwe anapereka chiletsocho kuti anzathuwo ochotsedwawo pereke zipepala zosonyeza zifukwa zomwe akufuna kuti chiletso chipitirire. Ndi masiku 7 anatha mmene timapita sokana lachitatu pa 10 nkuti anzathu asanapereke zipepala zosonyezera kuti ndizifukwa ziti zoti chiletso chimene chipitirire. Ndiye chifukwa choti analephera kukwanirisa nyengo ndi nthawi yomwe akhoti anakhazikitsa komanso chifukwa choti ife a MBC linalophinjika malingana ndi kuti atipasa chiletso chimenechi pamene mbali yathu sitinafotokozere abwalo anaona kuti nchoyenera kuti chiletsocho achichotse kutanthauza kuti anthu amene anachosedwa ntchito asabwereranso pa ntchito ngati mmene amafuniramo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika masanano apita mdziko la South Africa pa ulendo umenezi wa boma. Bungwe la NRB lati ana oposera 2 million ndi amene alembetsa mukalembera wa ana osachepera zaka 16 mu gawo loyamba ndi lachiwiri la kalemberayo. Mpikisano wa mpira wa miyendo wa maiko apa dziko lonse wa FIFA World Cup wayamba dzulo ku North America. Popitiyani nkhanizi, bungwe la NRB lati ana oposera 2 million ndi amene alembetsa mukaundulo wa ana osachepera zaka 16 mu gawo loyamba ndi lachiwiri la kalemberayo. Zambiri mulipoti ili limene walemba ndi Victoria Solijala koma akuwerenga ni Mercy Zamawa. Mu magawo awiriwa bungweli linakwanitsa kulembera makonsolo 10 ndipo poyankhula ndi MBC mneneri wa bungwe la NRB Norman Flatira wati padakali pano bungweli lapereka masatifiketi akalembera wa magawo awiriwa maboma alikoma ndipo akusala ndi makonsolo 5 ndi anayi 9. Kalembera wa ana amene sanakwane zaka 16 panopo tapangapo mafezi awiri, phase 1 ndi phase 2, ndipo mu phase 1 tinali ndi makons 5 komanso mu phase 2 tinalinso ndi makanso 5. Ma certificate phase 1 ndi phase 2 akale mmene tikuyankhula pano kulikoma tinagawa kale positidwa patiyamba kugawanso makansolo ena amene sitinagawa. Tikhoza kunena kuti zonse zikuyenda bwino. Kufikira pano phase 1 ndi phase 2 talemba ana opitirira 2 million omwe ndi pafupifupi 89% ya ana amene timayembekezera kulemba mu mafezi awiri amene wawa. Padakali pano bungwe la NRB lati likhala likuyamba kalembera wa gawo lachitatu wa ana osachepera zaka 16 pa 29 Juni chaka chino ndipo akufuna kufikira makonsolo 5 mu gawoli.
bungweli likuyembekezeka kumaliza makonsolo onse 35 omwe ali mdziko muno pofika kumapeto kwa chaka chino. Unduna wa zachilengedwe wati ndondomeko zili mkati zokonza malo ofikira ndi kugona alendo ali khobula kuti ayambenso kugwira ntchito. Nduna mundunawo Mayi Patricia Whiskers ayankhula izi pamene ena ndi ali khobula lodge kukaona mene malo alili pakadali pano. Malowa akhalasa akugwira ntchito kwa zaka ziwiri. Ndunayi yati undunawo ukudziwa kuti malowa amathandizira kwambiri polimbikitsa ntchito zokopa alendo ndi kusamalira zachilengedwe komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata ndi amayi. Pansi pa mgwirizano wa public private partnership, lodge yali khobula inali m'manja mwa ma investors ena, koma kuchokera chaka cha 2023 lodge imene yabwezeretsedwanso m'manja mwa unduna ona zachilengedwe. Ndiye ife lero kubwera kuno kumulanje kunali kuti tione kuti kodi pakadali pano lodge imene ikuoneka bwanji, mavuto amene alipo ndotani, komanso tingatani kuti tsopano lodge imene iyambe kugwira ntchito. Ndiye taona mmene zinthu zilili, tapanga appreciate, tikabwerera ku office tikhale pansi ndi azathu nkuona kuti mavuto amene alipo pakadali pano tingakonze motani, ndicho linga chonena kuti malo amenewa ayambe kugwiranso ntchito posachedwa apa. Ndi opportunity yayikulu chifukwa tili ayonena kuti kupezeka kwa lodge imeneyi ku ministry kumeneko kumatithandizira kubweretsanso chuma chomwe ngati unduna tikuchifuna kwambiri kuti tithandizire kugwiritsa ntchito ku nkhani ya zachilengedwe mdziko muno. Pakadali pano pali chiwerengero chachikulu cha anyamata amene sakugwira ntchito, komano pansi pa ulamuliro wa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, boma lili ndi masomphenya onena kuti lilembe ntchito achinyamata ochuluka. Ife kunduna kwathu posachedwa patikhale tikulemba ntchito ajatimati ma forest guard amene tikufuna kuti atithandizire kuteteza nkhalango zathu, ndipo tikuyankhula pano tili mu ndondomeko yonena kuti timalizitse kuti achinyamata amenewa alembedwe ntchito. Kuphatikiza pamenepo pali mwayi wa anzathu ma carbon developers amene akupanga nawo malonda ogulitsa mpweya kuno ku Malawi, amene ife ngati boma tikulumikizana nawonso kuti tagwiritse ntchito, ndicho linga chonena kuti ma carbon projects amene akubweretsa ku Malawi kuno, ma project amenewo achinyamata ochuluka komanso amayi apezerepo mwayi opeza nawo ntchito zosiyanasiyana. Bungwe la Malawi Red Cross Society MRCS lakhazikitsa ntchito ya ndalama pafupifupi 100 million kwacha imene ndiyothandiza kulimbana ndi mavuto amene amabwera kamba kakusintha kwa nyengo m'boma la Phalombe. Mwazina mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRCS Leonard Maganga wati ntchitoyi ithandiza kukonzekera komanso kubwezeretsa zinthu zimene zinawonongeka kamba kangozi zogwa mwadzidzidzi. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwambowu unayamba ndi ntchito yopereka njinga zakapalasa zokwana 15 kwa alangizi za ulimi omwe bungwe la Malawi Red Cross Society linawaphunzitsa kwa mfumu yaikulu Chiwalo m'boma la Phalombe. Ndipo mkulu wa muofesi yona za ulimi ku Phalombe a Francis Muhango ayamikira bungwe la MRCS ponena kuti njingazo zithandiza alangiziwo kuti aziyenda mosavuta kufikira anzawo ndi njira za ulimi wa makono. Kubwera kwa njinga uku kutithandizira kwambiri kutumikira ntchito zathu za ulangizi. Monga mukudziwa alangizi athu agiriaja kuno tinawo koma mwina manamba lake sokwanira kwenikweni. Kuti tikhulupirira kuti mmene taonjezerapo chiwerengero cha azilangizi akumudzi awo atithandizira kufikisa mauthenga osiyanasiyana amene tinawaphunzitsa. Kenako bungwe linapereka cheke cha ndalama zokwana 101.2 million kwacha ku magulu 12 ochokera kwa mafumu akulu Nkhulambe, Chiwalo, General ndi Kaduya. Mwambowu umayimirira kukhazikisidwa kwa ntchito yolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Leonard Maganga anati maguluwo azisankha okha ntchito zomwe akufuna kugwira ku madera awo pogwiritsa ntchito ndalamazo. Kunoko tabwera kudzapereka project kapena titi ndondomeko imene tikuitcha group cash transfer imene tikupereka ndalama ku magulu osiyanasiyana kumudzi. Cholinga cha ndalamazi ndikuti atengepo mbali kubwezeretsa kapena kukonzekera mavuto osiyanasiyana amene amagwa chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndondomeko imeneyi ndi imene kuonetsa kuti pakumakhala umwini. Anthu akumudziwa anatengapo mbali
kufufuza mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo. Pakadali pano magulu ena akugwiritsa ntchito ndalamazo kukonzera misewu, milatho, kumanga malo othawirako pa nthawi ya ngozi mwa zina. Ndipo wachiwiri kwa wapampando wa konsolo ya boma la Phalombe a Alex Mambo anayamikira bungwe la Malawi Red Cross ponena kuti zinthu zambiri mbomali zaonongeka ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ine ndokondwa ngati council ndinokondwa kwambiri kulandira chitukuko chimene chikuchokera ku bungwe la Red Cross chifukwa chonena kuti izi zimene zimakhala zosowa. Mutha kuona kuti ngati council timakhala ndi zinthu zambiri zoti tipange koma ngati mene atipangiramo yatipangisa kunena kuti mwina mbali imodzi atigwira dzanja ndi ndife osangalala kwambiri kuti ila chitukuko ichi kuchoka ku bungwe la Phalombe. Malinga ndi bungwe la Malawi Red Cross Society, njinga 15 azipereka ndi thandizo lochokera ku bungwe la International Federation of Red Cross, pomwe ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo ayikhazikitsa ndi thandizo lochokera ku bungwe la Danish Red Cross. Kuchokera kuno ku Phalombe, ndine Charles Pensulo. Munkhani za masewero, mpikisano wa mpira wa miyendo wa maiko apa dziko lonse wa FIFA World Cup wayamba dzulo ku North America. Mpikisanowu ukuchitikira maiko a Canada, USA ndi Mexico ndipo wabweretsa pamodzi maiko okwana 48. Masewero awiri achitika kale. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti akhale akutambasula zambiri. Norbert Jameson, ndakulandira mu studio. Tsopano zayamba motani ku World Cup ndipo ukayiona ukuyembekeza zotani? Kuzoona kuti zayamba bwino. Ngakhale besidi nayembekezere kuti masewero oyamba mpaka nangatulutse ma red card atatu adzulo pakati pa Mexico ndi South Africa. Modzi ndimene zayambira ndithu zimene zopereka kuti ipange nawo qualify kumpikisano umenewo. Mu group yawo anathea number 4. Yes. Iwowa ali ngati tonsefe pano tikuonera nawo masewero amenewa. Kodi anthu otsatira masewero ampira wa miyendo aphunzirepo chani pamenepo? Tikamaona ya mpira wachisamangonera tiphunzirepo zambiri. Angakhale amene amayendetsa masewero kuno atimva kuwawa mtimamo kuti ndititi lomwe nafenso kuti zakafike kumene kucha. Kuli maiko ena ako ang'ono kuli Curacao kumene kucha. Dziko loteli lili ndi anthu 156,000 Curacao ili kumene kucha. Cape Verde ili ndi anthu opitirira 500,000 okha ili kumene kucha. Ndiye atsogolera adindo athu kufamuko akamakhala adzikhala ndi maganizonso maloto onera kuti tsiku lina si chaka cha mawa kapena World Cup imene kubwera ma World Cup awiri abwera kutsogolowa koma mwina mtsogolo muno nafenso tidzafike kumene kucha. Tichite motani kuti tikafike kumene kucha ngati mene achitira maiko enawo. Osewera nawonso akamaonera adziphunzirapo kanthu mmene azawa kuchitira oyimbira sape ndi eto topeite kumathero asabatayi tafotokoza zambiri. Ikuyamba ndithu iyi ndi season 9 pacha mpikisano unayamba mu 2017 ndi apo afika chaka cha namba 9. Ndiye kukuyamba masewero awiri onse akusewera bwalo limodzi ndithu mawa lino pa Bingu Stadium. Sivo ndi Brigos masewero oyamba cha mathukulo komasana kena kucha kumadzulo ma 5 imu pomwepo padzakhala Bullets ndi Ekaya. Pamene la Mulungu kuli Karonga ndi Silver komwe Karonga komanso kudzakhala Wanderers ndi Craig. Paja mukumbukira kuti ku Craig kwabwera mphunzitsi watsopano Ernest Ntawali masewero ake oyamba ndi amenewa. Nawa Bullets ali ndi Edson Nyirenda mphunzitsi watsopano wa ku Zambia masewero ake oyamba ndi amenewa. Ndiye aka masewero opatsa chidwi koma awa ndi masewero oyamba ndi miyama quarter final matimu adzabwererananso mwezi wa mawa. Norbert Jameson ndathokoza kwambiri. Zomwe kwambiri Romeo. Pameneponso ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanapite na insomito yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika masanano apita mdziko la South Africa pa ulendo umenezi wa boma. Bungwe la NRB lati ana oposera 2 million ndi amene alembetsa mukalembera wa ana osachepera zaka 16 mu gawo loyamba ndi lachiwiri la kalemberayo. Mpikisano wa mpira wa miyendo wa maiko apa dziko lonse wa FIFA World Cup wayamba dzulo ku North America. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Masana abwino.